Yn y fideo yma, mi wnawn ni edrych ar sut i rannu mewn cymhareb a roddir yn yr achos lle dyn ni'n cael gwybodaeth amdan rhan o'r gymhareb. Felly, gadewch i ni edrych ar y cwestiwn yma. Cafodd swm o arian i rannu rhwng Anthea a Hefin yn ôl y gymhareb 3 i 4. Os cafodd Hefin 60 punt, faint gafodd Anthea? Nawr i gychwyn, y gymhareb yma ydy 3 i 4, ac felly drwy adio'r rhifan y gymhareb, 3 adio 4 yn 7, dwi'n gwybod yna 7 rhan i'r gymhareb yma. Felly dwi am wneud darlun o'r gymhareb yn hyn, dwi'n wneud bar efo 7 rhan yn efo. Felly dwi'n wneud llinell 7 cm, dwi'n farcio ffwrdd yn hyn fesul centimetr, llinell 7 cm arall uwch ben, ac yna llinellau vertigol i lawr, di cysylltu'r marciau centimetr. Dyma fi bar yn cynrychioli yr holl arian sydd wedi cael ei rannu allan yn y cwestiwn yma. Ond wedyn, edrych eto ar y gymhareb 3 i 4, pwy sy'n cael yr rhan yma? Wel, y person gyntaf di Anthea yn cael y 2 rhan i'r gymhareb, a wedyn Hefin yn cael 4 rhan i'r gymhareb. Felly, 2 rhan y gyntaf, neu fan hyn 3 bloc, Anthea sydd yn cael y darn yma. A wedyn 4 rhan i'r gymhareb, a fan hyn 4 bloc, yn mynd i Hefin. Nawr, yr ail frawddeg yn y cwestiwn yn deud ni faint o arian mae Hefin wedi cael, 60 punt. Felly, yn y llun yn hyn, mae'r 4 bloc yma yn mynd i fod yn werth 60 punt. Wel, gobeithio ond fod hwn yn helpu iddyn ni weithio allan beth yw gwerth 1 o'r blocio fan hyn, hynny ydy 1 rhan o'r gymhareb. Os di 4 bloc yn werth 60 punt, yna drwy rannu fo 4, mi wna i weithio allan gwerth 1 o'r blociau yna 1 rhan o'r gymhareb. Nawr rhannu fo 4, fydda i'n neud yna drwy haneri a haneri eto. Mae hanner o 60 yn 30, hanner o 30 yn 15. Felly mae pob un o'r blociau bach yma, mae pob rhan o'r gymhareb yn werth 15 punt. Mae cwestiwn yn gofyn i ni faint gafodd Anthea. Wel, o'r llun, mae Anthea efo 3 bloc, neu os hoffech chi 2 rhan i'r gymhareb. Pob bloc yn werth 15 punt, felly lliosi hynna efo 3, mae hynna wedi bod yn 45 punt. Felly'r ateb i'r cwestiwn, faint gafodd Anthea? Cafodd Anthea 45 punt. Felly dyna fo'r ateb i'r cwestiwn yma. Sylwch hefyd, sydd gyda fi wybodaeth wan i weithio allan faint o arian sydd wedi cael ei rannu i gyd. So ni'n gallu cychwyn efo 1 bloc eto, 15 punt, a wedyn lliosi hwnna efo 7 rhan i gymhareb, neu so ni'n gallu adio y 45 punt yma fan hyn, at y 60 punt arall, 45 a 60 yn 105 punt. Cyfle nawr ydych chi roi cynnig ar y math yma gwestiwn. Meddyliwch am ateb i'r cwestiwn sydd yn nawr ar y sgrin, ac yna gewch chi wirio'ch ateb chi efo'r ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.